few moments later. Nasi goreng kambing semua, kok dikasih nasi putih sama kuah ini loh. Waduh. Halo guys, sekarang udah nyampe rumah ya. Tapi aku rasa nyesal. Kenapa aku bilang aku nyesal? Aku sebenarnya itu pesan nasi goreng semua. Nasi goreng kambing itu aku pesan nasi goreng kambing semua sama satenya. Kok dikasih nasi putih gitu loh? Sama kasih yang berkuah lagi. Oh. Coba dekat. Gini loh. Berkuah. Padahal aku minta nasi. Gimana? Agak nyesal aku. Minggu ini aku agak nyesal. Karena aku pesan itu nasi goreng kambing. Ini cuma nasi goreng kambingnya cuma satu sama nasi putih sama kuah ini, nggak tahu ini apa, gulai atau apa. Makanya ini aku tambahin lagi sate kambingnya. Yos, yang lama-lama yos, kita makan yos, mukbang. Tapi sebelum itu jangan lupa subscribe dulu, ya guys. Yes, kalau udah subscribe, ayo kita makan. Oke, guys, satenya dulu guys, sate kambing loh. Oke. Berat. Nasi goreng kambing. Oh. Tolong. Satenya. Aku nyesal. Terus goreng semua. Bos, nggak apa-apa. Namanya aku juga kan nggak tahu. Namanya apa nggak tahu. Cuma aku baca aja. Nasi goreng kambing. Oh. Sama satenya. Lumayan enak ya. Thomas. Wah, banyak. Ini gulai apa kurang paham aku ya. Aku pahamannya makan tok. Kita campur dulu. Ini enaknya makannya pakai tangan.
Mantap, Pak. Amin. Bangga. Aku tahu. Tak kirain nasi goreng semua kambing. Ternyata ada nasi putih, terus sama kuah. Waduh. Emang aku yang salah pesan. Ini aku yang pesan. Hmm. Pedis. Tomat ya. Wow, menyesal tapi habis. Gak suka tapi habis. Karena aku tadi pesan itu nasi goreng kambing semua, tapi kok nasi putih gitu loh. Ya sudah ya. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Oke ya. Terima kasih. Sampai jumpa di video berikutnya.